Muttersorge vun Lina Sommer. So, mit de Freilein Bäcker gehscht? Ei Schorsch, wie kummscht mer vor? Die werd mei Schwiegertochter net, gell? Schreib das hinners Ohr. Die kann jo gar kee richtig Deitsch, sagt Quark zu weißem Käs un Pflaume zu de Quetsche, her, un Droschke zu de Schees. S Derrfleesch nennt se kurzweg Speck. Statt raschte sägt se ruhen. Die Weck daaft se in Brötcher um. E Hinkel heeßt se Huhn. Waschbecke nennt se jedler Wor. Un Püppchen jedi Bopp. In Lewwerkloß verschandelt se en echte Lewwerknopp. Statt Wingert sägt se Weinberg. Nee. Statt Mutterche Mama. Mein lieber Bu, jetzt bitt ich dich, was duscht mit so re Fra?